13 maja wspominamy świętego Serwacego, biskupa. Serwacy po roku 345 był biskupem Torge. Pełnił ten urząd przez 37 lat. Pochodził prawdopodobnie z Armenii. Bywał utożsamiany z Arbatiosem, jednym z biskupów pozostających w ostrej opozycji wobec Arian na synodzie w Rimini, który poparł uchwały Soboru Nicejskiego I, potępiające błędy Ariusza. Miał gościć świętego Atanazego, wygnanego ze swojej biskupiej stolicy przez Arian. Razem z nimi uczestniczył w synodzie w Trierze w roku 346. Według świadectwa świętego Grzegorza Stur, Serwacy wiele podróżował. Dwukrotnie miał odwiedzić Rzym. Był szczególnym czcicielem Najświętszej Marii Panny, dlatego ku jej czci ufundował i poświęcił dwa kościoły. Zmarł w Maastricht, prawdopodobnie 13 maja 384 roku. Zaraz po śmierci Serwacy zaczął odbierać cześć od wiernych. Wystawiono także najpierw na jego grobie kaplicę, a potem kościół. Kiedy zniszczyli go Normanowie w roku 881, został jeszcze piękniej odbudowany w roku 1039. Wśród znakomitych osób, które pielgrzymowały do grobu świętego Serwacego, byli cesarz Karol Wielki, Henryk III i Maksymian, a także święty Bernard, święty Norbert i wielu innych. Świętego Serwacego obrali za swojego patrona hutnicy, stolarze oraz uprawiający winorośl. Wzywano go także jako patrona od urodzajów, patrona od gorączki i reumatyzmu. Jest jednym z orędowników podczas przymrozków. W ludowej tradycji święty Serwacy jest jednym z zimnych ogrodników razem ze świętym Pankracem i świętym Bonifacym. Zimni ogrodnicy i święta Zofia, która jest czczona 15 maja, to ostatnie dni wiosennych przymrozków, które są groźne dla roślin. W ikonografii święty Serwacy przedstawiany jest w biskupich szatach pontyfikalnych, czasami razem ze świętym Piotrem, który według legendy podaje mu srebrny klucz do bramy nieba. Święty może tam wprowadzić każdego, kogo chce. Atrybutami świętego są chodaki i smok. Módlmy się. Boże, Ty włączyłeś do grona świętych pasterzy, świętego Serwacego, odznaczającego się wiarą, która zwycięża świat i gorącą miłością ku Tobie. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy trwając w wierze i miłości, zasłużyli na udział w jego chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.